dengan 3 tingkat. Dia, yakni warga tua ini ditempatkan di tingkat pertama, sementara rakan-rakannya yang lain ada yang di tingkat 2 dan 3. Ibu warga emas ini terkejut apabila mendapati baki uangnya $90 Singapura hilang. Baki uangnya $90 Singapura hilang. Puas dicarinya, tetapi tidak berkembang. Sedang inilah sahaja uangnya untuk belanja sementara menunggu hari pulang. Apalagi upayanya? Tidak ada, selain hanya bulat-bulat berserah kepada Allah. Dan untuk menenteramkan hatinya, dia membaca surah Yasin berulang-ulang kali. Lepas tamat sekali baca, diulangnya lagi, diulang dan terus diulang, sehingga sampai dia lupa, tidak ingat berapa kalikah dia sudah membaca. Ibu tua ini meneruskan ceritanya berkata, sedang saya asyik membaca surah ini Yasin, tiba-tiba seorang dari kawan saya yang serumbungan datang sambil menangis. Saya bertanya, apa hal? Dia menjawab, saya minta maaf banyak-banyak, ampunkan saya berdosa mengambil uang awak. Nah, ini saya pulangkan balik uang awak itu. Maafkan saya, maafkan saya. Sambil dia meminta maaf itu, tangisannya semakin kuat. Para hadirin yang dihormati, sila perhatikan. Ini tidak lagi adalah satu kejadian yang benar-benar menakjubkan. Betapa bacaan surah Yasin sangat-sangat berkesan dan berpengaruh kepada hati yang tidak sehat. Contoh hati tidak sehat ialah hati pencuri, tidak sehat, telah menjadi sehat dan bersih sehingga memulangkan semula uang yang dicuri. Demikian berkat dan mukjizat Al-Quran adalah mampu untuk mengobat mental yang sakit, yang tidak sehat menjadi sehat. Saya masih ingat ibu tua yang berkenaan ini mengakhiri ceritanya sambil menoleh kepada anaknya berkata, ini Ustaz, anak saya, dialah yang mengajar saya apa-apa jua jenis kesusahan, banyakkanlah membaca Yasin. Para hadirin yang dirahmati, mengambil sukut baik bersempena dengan majelis yang berkat ini adalah perlu bagi kita untuk mengimbas sejenak, mengimbas titah raja kita bersempena menyambut Idul Adha 1444 2023 yang secara langsung ada kaitan dengan tema majelis kita pada hari ini. Titah tersebut antara lain berbunyi mengenai gejala mental. Beta telah pun mengikuti dan membaca 2 ceramah utama oleh pihak kesihatan dan pihak agama, di mana kedua-duanya mengemukakan pendekatan berbeza tetapi sama-sama mempunyai nilai signifikan yang boleh dijelmakan menjadi tindakan bersepadu mengenainya. Tetapi belum ada kedengaran usaha ke arah itu. Demikian petikan kita. Para hadirin yang dirahmati, tidak diragukan lagi, titah ini adalah menghendaki kita untuk merealisasikan tindakan bersepadu menangani gejala mental. Maka demi mendukung titah raja adalah perlu bagi kita untuk menjadikan Brunei Darussalam sebagai negara perintis merawat gejala mental dengan perawatan bersepadu yang terdiri dari rawatan sedia ada, psikiatri dan psikologi selaku rawatan
sebagai pelengkap, yaitu yang terdiri dari ayat-ayat Al-Quran, Al-Hadis, dan doa-doa selaku rawatan lain. Inilah dia rawatan bersepadu itu untuk diperkenalkan di pusat-pusat kesehatan atau di hospital-hospital dalam negara kita yang tercinta ini. Adapun pelaksanaannya, kita boleh saja berbincang atau berunding juga secara bersepadu di antara kementerian berkenaan dan pihak-pihak agama dan lain-lain bagaimana cara ke arah pelaksanaan itu. Jika kita benar-benar serius, insya Allah rancangan ini pasti akan menjadi kenyataan. Dan jika ia menjadi kenyataan, maka kitalah satu-satunya negara di dunia yang akan mempunyai sistem rawatan mental bersepadu, rawatan bumi, dan rawatan langit. Ampun, ampun. Sekian saja. Sebelum hamba Qawarudin Khatib mengundurkan diri, terlebih dahulu hamba Qawarudin Khatib menyinung ampun dan maaf kiranya terdapat sebarang kejanggalan atau suruh langkah yang tidak disangkakan. Wabillahi taufiq wal hidayah.